Om Swastiastu. Mawali sareng titiang ring peplajahan basa Bali. Ring rahinané mangkin iraga pacang mlajahin indik ejaan bahasa Bali Latin. Sadurung nglantur ka materi, wénten papat tetujon peplajahan sané alit-alit mangda resepang. Kapertama, ngenénin indik teges ejaan Bali Latin, sané kaping kalih, sesuratan aksara lagna, sané kaping tiga, sesuratan kruna dwi lingga, sané kaping untat, sesuratan kruna pangantos, kruna pangarep miwah kruna sandang. Lanturang manten ka materi sané kapertama, inggih punika teges ejaan Bali Latin. Basa Bali madué kalih ejaan, inggih punika pasang aksara Bali miwah pasang aksara Bali Latin. Pasang aksara Bali puniki uger-uger utawi tata cara nyurat basa Bali nganggén aksara Bali. Nanging pasang aksara Bali Latin utawi ejaan Bali Latin inggih punika uger-uger utawi pedoman utawi tata cara nyurat basa Bali nganggén aksara utawi huruf Latin. Nah, huruf Latin puniki huruf A ngantos Z punika kawastanin huruf Latin. Ejaan bahasa Bali Latin puniki metu utawi medal duaning wénten ejaan bahasa Indonesia yang disempurnakan utawi EYD. Nggih, punika mawinan ejaan Bali Latin puniki utawi ejaan bahasa Bali puniki mangda menyesuaikan sareng ejaan bahasa Indonesia yang disempurnakan. Kapertama, sajeroning peplajahan ejaan basa Bali Latin puniki, iraga kaajahin nyurat aksara lagna. Nggih, aksara lagna puniki aksara sané durung polih pangangge napi-napi. Aksara polos. Wénten aksara lagna E miwah aksara lagna H. Mangkin mlajah nyurat aksara lagna E utawi A. Suara E ring wanda utawi suku kata paling pungkur sajeroning kruna lingga patut kasurat A. Nggih, yéning wénten suara E, ya, jika ada suara E dalam suku kata terakhir dalam suatu kata, itu harus ditulis menggunakan A, sakadi puniki. Kata utawi kruna bapa, bacaané kan bapa, tapi tulisané bapa. Punika taler méja, nggih. Bacaané méja, tapi tulisané tetep méja, nggih. Suara E dalam suku kata terakhir, nggih. Puniki tulisané A, méja tulisané. Ten sing méja. Yéning sakadi puniki tulisané, bacaané dadiné méjé. Sing méja, tapi méjé dadiné. Nggih, niki né beneh. Lanturang aksara lagna A malih, nggih. Suara E sajeroning kruna tiron sané polih pangater awalan patut kasurat E. Nggih, puniki maksudné. Yéning jika ada suara E dalam kata berimbuhan yang memperoleh pangater utawi awalan, itu harus ditulis utawi tetap ditulis menggunakan A. Nah, jadiné awalan puniki tulisan ditulis tetep nganggén A. Nah, sakadi puniki. Awalan ma, ka, sa, pa, pra, saka, nggih, kuma. Puniki tulisané tetep nganggén A, nggih, meskipun bacaané E. Sakadi puniki. Tulisané malali, tapi bacaané melali, nggih. Awalan ma puniki bacaané E. Niki malih. Penyarikan, nggih. Bacaané penyarikan, tapi tulisané panyarikan. Puniki tulisan sané beneh. Niki bacaané, nggih. Yéning alit-alit nulis sakadi puniki, salah, nggih. Niki né beneh. Tapi bacaané kéné, penyarikan, sing panyarikan. Tulisané gén panyarikan, tapi bacaané penyarikan. Prajani, nggih. Bacaané prajani, tapi tulisané prajani. Nggih, niki né beneh tulisan. Niki bacaané prajani. Lanturang ka aksara lagna H. Suara H ring arep, nggih, di depan lan tengah kruna basa Bali nénten kasurat. Yéning wénten suara H ring arep utawi ring tengah kruna basa Bali sané nénten kaucapang utawi yang tidak diucapkan, punika nénten kasurat. Sakadi puniki. Ujan, sing ada raga ngorahang hujan, tapi ujan. H puniki sing tulis. Utang, sakéto. Basa Baliné sing ada hutang, tapi utang. Tiing, kéto. Raga ngorahang tiing, sing ngorahang tihing. Jadi tulisannya tetep tiing. Lu. Raga ngorahang lu, sing ngorahang luhu. Niki salah nggih. Niki né beneh tulisannya lu. Suara he sané kari utawi masih kaucapang ring arep, tengah utawi ungkur kruna patut kasurat. Jadi suara H yang masih diucapkan baik di depan kata, di tengah kata, atau di belakang kata itu harus ditulis. Sekadi hiang nih. Suara H puniki masih diucapkan dalam kata hiang. Punika mawinan suara H puniki harus ditulis nggih, patut kasurat. Rahayu. Tetep raga ngorahang rahayu, sing ada raga ngorahang rahayu, tapi rahayu. Tulisannya tetep masih rahayu biasa dengan H. Nih, umah, nih, umah. Nggih, puniki contohnya. Niki pelih nggih. Mangkin lanturang nyurat kruna dwi lingga. Minggu lalu sampun polih materi kruna dwi lingga kan? Mangkin raga melajah kéngkén caran utawi kéngkén sesuratan utawi tulisan kruna dwi lingga sané patut utawi sané beneh. Kruna dwi lingga sané kapertama kruna dwi sama lingga. Kruna dwi sama lingga, gedé-gedé, bagus-bagus, putih-putih. Nih, mungkin tulisannya beneh, nih, seperti puniki. Misi strip di tengah. Gedé strip gedé, nggih, gedé-gedé. Yén sekadi puniki salah, sing nganggo strip niki salah tulisan. Nggih. Putih-putih harus misi strip putih-putih. Karena yén kata ulang punika harus misi strip. Kruna dwi maya lingga nggih pada. Kupu-kupu, kunang-kunang, omang-omang, kici-kici, tetep misi strip. Kupu-kupu misi strip tengah. Yén kéné tulisannya salah. Nggih, sing misi strip salah. Kruna dwi samatra lingga. Dengak-dengok, tundak-tundik, kilang-kilang. Puniki harus nganggon strip di tengah. Dengak-dengok, tundak-tundik, kilang-kilang misi strip. Yén kéné salah. Lanturang kruna dwi purwa lingga. Kruna dwi purwa lingga, nggih, sesaté, tetujon, geguritan, bebaosan, pepelajahan, bebanten. Bacaannya kan sesaté, tetujon, bebanten, nganggon pepet kan. Punika tulisannya tetep masih nganggon pepet. Sesaté, tetujon, geguritan. Yén kéné tulisannya salah. Sing tulisannya sasaté, nggih, salah. Niki né beneh. Dwi purwa lingga sesuratané sekadi puniki. Lanturang dwi wesana lingga. Paketel-tel, pakeberber, pakenyir-nyir. Apa tuh salah? Pakenyir-nyir, pakejek-jek, pakeborbor. Nah, punika tulisannya sekadi puniki, sambung makejang. Sing dadi cara puniki, paketel strip tel, nah, salah. Pakeberber strip, salah. Salah. Niki né beneh. Lanturang raga nyurat kruna pangarep, nah, basa Indonesiané kata depan. Kruna pangarep ring basa Bali kasurat mapasahan, ditulis terpisah ring kruna sané nyarengin, yang mengikuti. Ditulis terpisah, kruna pangarep utawi kata depan ditulis terpisah. Niki kata depan, diri, ring, ka, be, uli, i. Ini nih harus dipisah tulisannya. Madé majalan di maluné. Di spasi maluné, sing dadi sambung. Di maluné, yén sambung sekadi punika salah. Nulis kata depan sing dadi sambungin, harus dipisah. Kristi suba ipuan teka mai. I spasi puan. Nggih, ipuan punika 2 hari lalu. Puniki. Nih, niki keterangannya. Di, ring, ke, be, nggih. Niki kata depan sané nyihnayang atau menunjukkan genah, nggih, menunjukkan tempat. Ini kelompok kata depan yang menunjukkan tempat. Ri, i, niki kata depan sané menunjukkan waktu. Sekadi puniki. Tiang melali ri sedek. Ri sedek itu di saat. Ini menunjukkan waktu. Ri spasi sedek. Ri kala, ri kala mungkin di saat misalnya. Niki menunjukkan waktu, harus dipisah penulisannya. Tapi uli, uli punika prasida menunjukkan utawi nyihnayang genah, tempat, utawi nyihnayang galah utawi waktu. Sekadi puniki. Kija lakon Arifin uli tuni ilang nggih. Uli tuni kan menunjukkan waktu nggih, dari tadi. Yéning uli kangin, uli kangin menunjukkan tempat nggih. Dari timur. Nggih, uli harus dipisah. Mangkin lanturang nyurat kruna pangentos utawi kata ganti. Yéning raga nyurat kruna pangentos, nggih, kruna pangentos ida, ipun, nya, nyané, lan dané, punika kasurat masikian, nggih, disambung sareng kruna ring arepnyané yéning nyihnayang padruénan. Nggih, kata ganti ini ditulis dengan disambung dengan kata yang ada di depannya jika itu menunjukkan milik, sakadi puniki. Rain ida, bapan nyané, pulpén nyané, mémén ipun, rakan dané. Niki kan kruna pangentos sané warna gadang niki. Kruna pangentos puniki harus ditulis dengan kata di depannya dengan cara disambung. Sing dadi pisah. Rain spasi ida nika salah. Nah, tapi harus disambung sakadi puniki. Nah, rai puniki kan adik, bapa. Misi tambahan N di depannya. Bapa tambah nyané dadiné bapan nyané. Pulpén ipun. Yéning vokal di akhir utawi di ungkurné harus misi N. Yén niki kan pulpén, pulpén kan konsonan di ungkurné, di belakang. Jadi sing perlu tambah N, ben. Pulpén ipun sambung. Mémén ipun. Raka, raka itu kakak. Nih, rakan dané, kénten aja, nih, disambung. Sané kaping ungkur, nih, sané kaping untat, nyurat kruna sandang utawi kata sandang. Kruna sandang ring basa Bali sakadi puniki, i, ni, si, sang, lan sang hyang. Nih, yéning nyurat kruna sandang punika harus mapisah, nggih, mapasahan ring kruna sané nyarengin. Kruna sandang puniki paling lumrah wénten ring nama, nggih, wénten ring wastan iraga. I Madé Raka, I spasi Madé Raka, Ni Wayan Rare Kori, Ni spasi Wayan Rare Kori. Si Gedé Andre Jayanta, Si spasi Gedé Andre Jayanta. Niki sing dadi sambungan, harus pisah. Sing dadi raga nulis I Madé Raka pisah jadi satu, sing dadi. Tapi I spasi Madé Raka. Punika. Wantah asapunika materi ring rahinané mangkin, dumugi materi puniki mapikenoh becik. Puputang titiang mangkin antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.